Швыщымта бзита, хвду ззыгӏбауа ателебарапшыгӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарквала йалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Россия Федерация Президент йалхраква шварагӏваратӏ айакӏвыршарала адгалра уысква пшцӏырщтитӏ. Ахӏвсса ргвыргъьахъв йадахӏвата Эркин-Шахар поселок апны зынхара нцӏрала йшвапхъу апхӏвысква йрайхӏвахӏвтӏ. Москва йакӏвшаз джиу-джитсула анкъвакъвраква рпны хӏхаквлагӏв Хъагӏват Мурат адуней чемпион хьызгьи аквайчӏвагьи гӏатигатӏ. Март 15, 16, 17-ква рагӏан Россия Федерация Президент йалхраква акӏвшуштӏ. Ауи Россия алхра система акъраль бзазагӏвчва рыхъазла йхъаду политика гӏаншарапӏ. Алхраква тынчта мыгӏвхъвгаратӏ айакӏвыршара швабыж магӏын ду амапӏ. МВД Къарча-Черкес хъвшара ареспублика алхра комиссия архъйара власть органква йгьи ашӏыпӏа хъаунашвахъцӏараква йрыцта Россия Федерация Президент йалхраква адгалри ракӏвыршарали анхараква акӏвдыршитӏ. Аполиция анхагӏвчва ажвлара шварагӏварадара йазынарху адгалра уысква пшцӏырщтитӏ. В ходе подготовки к выборам сотрудниками полиции проводятся оперативно-профилактические мероприятия по поддержанию правопорядка, миграционного законодательства и безопасности дорожного движения, создания условий по реализации конституционных прав, охраны и защиты граждан от преступных и иных посягательств. Для охраны общественного порядка и обеспечения общественной безопасности в день голосования будет задействован весь личный состав полиции, включая сотрудников Госавтоинспекции и кинологов со служебными собаками, обученными на поиск взрывчатых веществ и взрывных устройств. А нарушение общественного порядка и безопасности в период подготовки и проведения избирательной кампании сообщить информацию можно круглосуточно по номеру 02 и 102 с мобильного телефона. Март 11 адуней амсылманква зымгӏва йрызлъапӏу аурычра мзы алагатӏ. Арат амшква рагӏан цхърагӏара йазыбжу йурадзарныс, бзира ухарныс швабыж йпсапапӏ. Акъвыръан йшанула, згвы хътӏыта Аллахӏ йызхъазцӏауата йурычуа йыгванахӏква йызгӏвитӏ. Аурычра мыз псапата йалу гӏахӏайхӏвитӏ Абаза район акъады Апса Анзор. Салам алейкум. Уахьчӏва ари амшква рыцӏа йхьапӏу зымгӏва рыхъазлагьи амыз Рамадан гӏаталтӏ. Ауи амсылманква зымгӏва рыхъазлагьи швабыжта йхьапӏу мзыпӏ. Ауи зымгӏвагьи йазхъазцӏауа, Аллахӏ йызхъазцӏауа, ауыс бзиква зычпара зтахъу йазпшитӏ асквш апны ауи амыз. Уахьчӏва йшвасхӏвра стахъыпӏ ари амыз хьапӏа ду. Аллахӏ борщта йгӏарыквицӏатӏ амсылманква зымгӏва сквшыкӏ апны мызкӏы уурычырныс. Ауи Акъвыръан апынгьи йаныпӏ, йа уагӏаква, йа ауи апхъала йаъакваз йшгӏарыквсцӏаз апш борщта шваргьи йгӏашвыквсцӏитӏ швурычырныс, ауагӏа шврызбзиларныс, щымта уалагата хъвлапныдза уымщарныс. Ауи агӏваца гьакӏвым. Агӏвычӏвгӏвыс аурычра даналалра асхъан ауи Аллахӏ йахьыла днархата, ауыс бзиква швабыжта щардата йчпарныс, йчпара атахъыта акӏвпӏ йшаъу амыз. Ауи псапакӏ йхушызтынгьи, рыцхӏакӏ дицхърагӏушызтынгьи, Аллахӏ дйыхӏвушызтынгьи, йтгӏачва рыхъазлагьи, йуагӏа дызлу рыхъаз, йъахӏыльчва рыхъазла ари амыз швабыжта арахьарат амызква рацкӏыс Аллахӏ йнайахвитӏ. Ауи ари амыз йазынархата хӏаргьи швабыжта йрахӏхӏвитӏ ауагӏагьи, хӏызлугьи, аджьамгӏатгьи, уыс псапа щарда шухуш, уыгвлачваква ушрызбзизларуш, ацхърагӏара йазыбжу ушырцхърагӏуш. Амаджгьытква рпны анамазква ауыраква йхӏчпитӏ джьасы намаз амщтахьла, ауаъагьи швабыжта йгӏадзынгылуа ачкӏвынчва, ахӏвсса йнадгылитӏ, ахӏбачваквагьи ари асквшква йцӏыхъвахауа рыцӏа йщардапӏ. Ауат зымгӏвагьи абар апегӏамбар саллаллаху алейхи вассалам йхӏадис апны йшгӏанахӏвауагьи щардагӏвы йыртахъыпӏ аурычра апны йдырчарныс йурычкваз. Ауыгьи швабыжта йпсапа дупӏ. Ауи йшгӏанахӏвауала, апегӏамбар саллаллаху алейхи вассалам, Мухӏаммад пегӏамбар йшихӏвауала, агӏвычӏвгӏвыс йурычыз, амсылман дзырчазгьи йурычызгьи ауи йпсапа йазакӏыта ауаъара пӏатӏу аквпӏ, ауаъара йхьапӏапӏ. Ауи хӏатырла анси хъвлапынгьи йазыркӏкӏитӏ ахӏбачва, ачкӏвынчваква йурычквазгьи йдырчарныс ауыпшу йадыргалитӏ айшваква хъвлапныла. Ауи ареспублика ахъада йгӏаджвыквцӏарала сквш къомкӏ цӏитӏта, сквш щарда цӏитӏта ареспублика апны акытква, арайонква зымгӏва йадыргалитӏ. Ансисквшагьи абар Абаза район апынгьи ауи апшу айззараква, ауи апшу айшваква хъвлапныла йадыргалитӏта йурычкваз дырчитӏ. Ауи амсылманква йгьырхъазым, арахьарат ауагӏахъаквагьи ауатгьи гӏахӏрайгвитӏ, ауатгьи хӏрыщтаныкъвитӏ. Ауи зымгӏва ззырчпауа ауагӏа йаднакӏылырныс, ауагӏа бзи абабарныс, агӏвычӏвгӏвыс йурычуа рыцӏа йгвы тӏатӏахитӏ, рыцӏа дпшкахитӏ аурычра асхъан. Арыцхӏагьи рыцӏа дйаргванхитӏ, цхърагӏара йазыбжугьи рыцӏа дйаргванхитӏ. Ужвы ари асквш дин унашвахъцӏарта йщаквнаргылыз сом 200 йурычуа зымгӏва, йурычуагьи йымурычуагьи асаби йпны угӏалагата ауи аурычра ацӏыхъва цхърагӏара зтахъу арыцхӏачваква ауат йрыртырныс акӏвпӏ йшщаквдыргылыз. Датшагьи сом 250 ауи абар агӏвычӏвгӏвыс дзымурычуата дчмазагӏвыта даъазтын, ауи йчмазагӏвыра йылымцӏуата дчмазагӏвызтын, ауыгьи ансимшы рыцхӏакӏ дирчара атахъыпӏ ауи ахв, йа амыз апны йазикӏкӏыта йритхра атахъыпӏ. Аурычра йызквымшвауада, аурычра зквымшвауа абар акъыльбальыгъ йнамдзас асабиква йгӏадзынгылквауа, уацӏыхъван закъыльла йтаразым, уацӏыхъван мгӏва йыкву, уацӏыхъван йызгӏвадамкӏва даъата, азгӏва йылымцӏуата йаъазтын ауыгьи гьйыквшвум. Уацӏыхъван абар ахӏбачва къарусызта йаъакву, ауатгьи йгьрыквшвум, йгьизыурычуам. Ауат зымгӏва мшкӏ апны рыцхӏакӏ ддырчарныс ауи асом 250 ауи ртирныс йрыквшвитӏ. Абар швабыжта ари апшу амшква хӏгвыргъьитӏ, йауа ухӏварыквын, рахӏмат, баракьат хӏунагӏваква йалахӏ йыргӏвназларныс хӏазахӏвитӏ ари апшу амш тлапӏаква. Зджьарагьи айсракӏ шаъамызлуш, зымгӏвагьи ртахъыраква нахъата йшбзазуш, йанакӏвызлакӏгьи хӏпсчва рыхъазла, ауатква зымгӏва рыхъазлагьи Аллахӏ йыхӏвитӏ абар амсылманква зымгӏва ари амшква. Хӏаргьи йшвзыхӏтахъпӏ швабга швызгӏвадата ари ацӏыхъвадза йназырдзуш, йшаквнагауа апш, адин йшаквнагауа апш йзырцуш амсылман йалахӏ зымгӏвагьи хӏрыуата хӏйчпарагӏатӏ. Хӏреспублика абзазагӏвчва йрыуата щардагӏвы СВО йпшцӏу хӏычкӏвынчва йрылшауала йырцхърагӏалитӏ. Швабыж йгвапапӏ ари ауыс асабиквагьи йанацыркӏуа. Апсуа кыт апхьарта апхьагӏвчви арыпхьагӏвкви йызнымкӏва хӏсолдатква рыхъазла гуманитар цхърагӏара адыргалхьатӏ. Дукӏ мцӏуата йатаркӏвах Украина йаъу хӏычкӏвынчва йыззыбжахуш рзаурщттӏ. Апсуа кыт апхьарта апхьагӏвчва хвыцква уыс дукӏ шдырхъйауаш рылархӏвауа гӏарныбщуата йапшым апкъыгӏваква, афачӏвква йрызсакъхумца йтарцӏитӏ. СВО йалу хӏычкӏвынчва гуманитар цхърагӏара рзыгӏандыршауата афачӏвы апны угӏалагата ахъатачӏв цкьара апкъыгӏваквадза азыркӏкӏытӏ. Йыртахъу вес СВО йхӏщтитӏ, Украина. Ауи апхъалагьи хӏщтихьатӏ. Вот ауаса. Йхӏтахъыпӏ хӏычкӏвынчва хӏырцхърагӏарныс, ауат хӏпсадгьыл рхчуи, ауат хӏа бзина хӏшбзахуш йкъарцӏуи хӏаргьи хӏрыцхъа хӏтахъыпӏ. Згвы хътӏыта айсыгӏвчва закӏыла хӏрысабапхапӏ, руыс мачӏдзакӏла йхӏрымайрапӏ хӏва гуманитар цхърагӏара адызгалуа асабиква, анабачва, арыпхьагӏвчва йырчпауа магӏын ду шаму рылархӏвитӏ. Ауи ацхърагӏара знапӏыцӏашвуш хӏайсыгӏвчвагьи хӏкъраль агӏальаматраква рхчарала рпахь хачӏвыта йгылу рырхъйара апны къару шӏыц шгӏарыланацӏуш, рыгвква шгӏащтӏнахуаш бергьыльыпӏ. Ари ауыс згвы йгӏаташвалакӏгьи йызчпалакӏгьи аразыра ажваква рквнагапӏ. Тимур Альбина, Чбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Март 8 ахӏвssa ргвыргъьахъв йадахӏвата Эркеншахар поселок апны Къарча-Черкес зынхара нцӏрала йшвапху апхӏвысква йрайхӏвахӏвтӏ. Ауат йрыуан абзихагӏвчва, айъазагӏвчва, саби щардагӏв гӏадзынзыргылуа анчва, аунашвачпагӏвчва, апхӏвыс хӏаракьатчпагӏвчва. Агвыргъьахъв адыргалтӏ гӏвыжвлара адкӏыларакӏ: Россия апхӏвысква радкӏылара арегионал хъвшара йгьи Россия агвыгъара зхьзу апхӏвысква рроссия адкӏылара. Хӏуахьчӏва бзазара апны магӏны зму уыскӏгьи пхӏвысдъа йгьакӏвшум. Швара атшгӏваква рпхара швхчауа йахъазымкӏва, ахърыкъьаракӏ гьаламкӏва хӏКъарча-Черкес акъагӏарагьи швара йшвбзирапӏ. Швара йгьи шварыпхьагӏвпӏ, йгьи швпсихологпӏ, экономистпӏ, дипломатпӏ, швунашвачпагӏвпӏ. Абагӏвари анасыпи швыгымхатӏ шваргьи швтгӏачваквагьи, йгӏалылкӏгӏатӏ Къарча-Черкес Республика Ажвлара палата апредседатель Елена Ляшова. Азгӏвадара рымазтӏ адуней йыкву зымгӏва апхӏвысква. Рызгӏвадара ахъаз хӏынхитӏ, зымгӏвагьи хӏыршӏагвыргъьауа встречать йхӏчпитӏ, зымгӏвагьи хӏрайгвыргъьитӏ. Йалахӏ, щарда адуней мамырта, хысбыжьгьи хӏымгӏауата, бзирата йаъу зымгӏва апхӏвысква ракӏвпӏта йызчпауа, йалахӏ, бзирата йаъу зымгӏва рыквыршва. Зымгӏва, йалахӏ, згӏвадара рымата, хӏапхъагьи хайырла, гвыргъьахъвыла йнадзатӏ. Россия апхӏвысква радкӏылара арегионал хъвшара аунашвачпагӏв Барлакова Марина Къарча-Черкес апхӏвысква радкӏылара йырчпауа ауыс бзиква шщардадзу, йызнымкӏва СВО йпшцӏу хӏычкӏвынчва цхърыгӏара шырзыгӏандыршауа гӏалылкӏгӏатӏ. Шаштаева Лилия дызлу Апсадгьыл азшӏытра бзихагӏвчва ргвып йызнымкӏва гуманитар цхърыгӏара Донбасс йырщтитӏ, дара йаныргауагьи гӏаншитӏ. Айхӏара йыззыгӏгауа айсра госпитальква ракӏвапӏ, йыгӏгауа хъвшвы, чгӏвыча, хъыгъвцӏгъвы. Дукӏ мцӏуатагьи гӏвсаби тдзыкӏ хӏаъан. Ани аби змахым асабиква чгӏвыча хъагӏара рзыгӏгатӏ, ужвыгьи хӏцуштӏ, – лхӏвитӏ Лилия. Ари ахъвлапны апны СВО йалу ачкӏвынчва ранчва аразыра ажваква рквнадыргатӏ, арчӏвхъвага грамотаква рырттӏ. Агвыргъьахъв дрыпшдзатӏ Нагӏвай, Прикубанск районква рартистква. Хвына Фатима, Савенко Ольга, Михак Аракелян, Къарча-Черкес ахабарква. Байрамыкъва Хальмат лыхьыз зхъу хӏреспублика ауагӏахъа библиотека апны Къарча-Черкес Республика ауагӏахъаква ркультура тынха фестиваль апкъ йтата йадыргалыз агвыргъьахъв апны щарда мцӏуата йгӏацӏцӏыз «Литературная Карачаево-Черкесия» абиблиография гӏвыра апрезентация акӏвшатӏ. Ауагӏахъа литератураква рыщатащтӏацӏагӏвква, агӏвгӏвчва радкӏылара йалакву, зыршӏыйарала хӏреспублика ауагӏахъаква ркультура разъазара тынха гӏазырбарныс ззылшаз зымгӏвагьи рыхьызква ужвы аэлектронна библиография гӏацӏщтра апны йазкӏхатӏ. Ауи презентация хӏреспублика ауагӏахъа библиотека апны йакӏвшатӏ. «Литературная Карачаево-Черкесия» апроект згӏаджвыквцӏарахаз йгьи йаредактор хъаду абиблиотека аунашвачпагӏв Хапчаев Сальыхӏ йакӏвпӏ. Ауи йгӏачважвара апны йгӏаликӏгӏатӏ ари агӏацӏщтра адуней абара хӏатырла щарда йпшгӏара, йынхара шатахъхаз. Ужвыгьи уыздынхалуаш аъапӏ, ауаса йаъазтынгьи апхъала хӏреспублика апны ари йапшу нхаракӏгьи гьакӏвмыршасызтӏ. Говоря об этой книге, презентуемой... Ари акнига саквчважвауата йсхӏвара стахъыпӏ, асквш аурала хӏреспублика агӏвгӏвчва, ауысагӏвчва, композиторква, асуратгӏвгӏвчва, зыхьыз бергьльу хӏуагӏа зымгӏва хӏрыцынхуштӏ, рюбилейква гӏалхӏкӏгӏуштӏ. Адуней збаз абиблиография гӏацӏщтра магӏын ду амапӏ. Йауа ухӏварыквын, ауи апхъала хӏреспублика агӏвгӏвчва зымгӏва адкӏылата йгӏарыквчважвауата гӏвыракӏгьи гьаъамызтӏ. Хысквша руацӏала абиблиотека нхагӏвчва здынхалыз азкӏкӏра хӏреспублика йауу гӏвгӏвчвата, уысагӏвта 400 райхӏа рхабарква ншвалтӏ. Йзымаджьащахъву зымгӏва абиблиотека асайт апны йапшырныс рылшуштӏ. Сквшигӏадза ауи азкӏкӏра гӏадыршӏыцларныс рмурадпӏ. Йахьчӏва хӏхъа йтамкӏва, хӏгвы йтамкӏва зырхӏвауа апшта гвыргъьара мшыта йырчпатӏ ари абиблиотека апны. Швабыжта ауагӏа гвыбзыгъа щарда гӏазырддатӏ, агӏвгӏвчва хӏва йызпхьауа зымгӏва. Йызлагвыргъьахъву ауи акӏвпӏ йгӏацӏырщтыз книга схӏвапӏ, датша йшпаухӏвуш. Ауи ари апны кӏара мечкӏ ауагӏа рыхъаз йхъвыцуата, ауагӏа рыхъазла агвыбзыгъара нкъвызгауата, кӏара згӏвыз зымгӏвагьи ауатква рзырчпауата, ауатква рмыш рзырчпауата рыхьыз гӏанхара ахъазла йгӏацӏырщттӏ. Йгӏацӏызщтызгьи абара апны йызнапӏыцӏу Аллахӏ дизыразхатӏ. Ауат зымгӏва йатахъугьи уыспӏ, ауаса зымгӏва рапхъа йтагылу ауи акӏвпӏ, араъа апны апхъапшта Хӏа хӏанапхьуз апшта, хӏа хӏзаман апшта абиблиотека йгӏайлауа, абар апны гӏвыра гвыбзыгъарата йту зымгӏва йрыпхьауа, агӏвычӏвгӏвыс данампхьахуа, ауи агӏвыраква ангӏахъйымтӏыхуагӏан йакъыль йгьалахӏум, уакъыль йаламхӏазтын угӏвычӏвгӏвысагӏарагьи йгьалахӏум. Хӏакъыльгьи хӏнамысгьи хӏгӏвычӏвгӏвысагӏарагьи йалахӏауа, хӏара хӏгӏазлыцӏкваз ракъыль, рнамысква хӏымрыдзуата, ауат щаквхӏыргылуата, апхъала мгӏвайсра хӏымата, аджваджвква йзичпауата, ауи апш къару, псы анцӏра згӏвадара гӏахӏитырнысла зымгӏвагьи шваргьи снашвайхӏвахӏвитӏ, абзираква швымазтӏ. Къарча-Черкес Республика ауагӏа руысагӏв Шыбзыхъва Лариса лгӏачважвара апны абаза литература алкӏгӏаракви ашӏыцракви дрыквгӏашӏастӏ. «Литературная Карачаево-Черкесия» ацӏщтра йапшым алъаханква ауагӏахъа литератураква ртшауацӏнарыхра йазынхаз, ужвыгьи йазынхауа аршӏыйагӏвчва рыхьызква атурых йгӏалахырныс йшацхърагӏуаш шазхъалцӏауа гӏалхӏватӏ, хвы зму тынхата айцӏбачва йшырзыгӏанхуш. Ауагӏахъа уысквала ажвлара коммуникацияквала йгьи печатьла хӏреспублика аминистр йтарагылагӏв Хвбей Ислам абиблиотека анхагӏвчва дшырзыразу гӏайхӏватӏ, йдырхъйаз ауыс хӏкультура абзазара йгьи азъазара рпны магӏын ду шаму гӏаликӏгӏатӏ. Ари агвыргъьахъв аурала хӏреспублика ауагӏахъаква рыбызшваквала йапшым ауарадква, ауысаква, аргылчӏвква быжьгатӏ. Здесь особая природа, здесь обычай света чтут. И сроднившись все народы, сплочены навеки тут. Спсадгьыл, Абазашта саразква, унысла са стагылпӏ адзыршы. Убзаза йуызгӏаталныс ахъазла уачӏвы, амшква йрагъьахватӏ амшы. Апрезентация аурала йгӏачважвуз зымгӏва ацыри бызшваква ргӏахчара уысла йчпачӏвыта йырбауа агӏамальква гӏархӏватӏ. Темыр Альбина, Найманова Сан, Аракелян Михак, Къарча-Черкес ахабарква. Ужвыгьи спорт хабар бзикӏ. Москва апны джиу-джитсула йакӏвшаз анкъвакъвраква рпны хӏхьаквлагӏв Хъагӏват Мурат джиу-джитсула адуней ачемпион хьызгьи мъаквайчӏвагьи гӏатигатӏ. Ари йцӏыхъвахауа азаман здахӏвраква щардаз хӏспортсмен ари азынгьи хӏуагӏахъа рыхьыз пшдзата йыргатӏ. Аспорт апны ахӏагӏара дуква дырзынадзатӏ. Мурат йамайчра тшыбжьаракви аспорт йазйыму абзибари йылдыршауа адахӏвра дуква гьмачӏым. Ауат хӏапхъахькӏьалагьи йщардахарныс йзыхӏтахъпӏ. Ауыла ахабарквала йалу анатра алхӏыргитӏ. Аканал атшвымрыпан дакъикъаквакӏла хӏэфир гӏвбахауа ахъвы швапшырныс швылшуштӏ. Асиноптикква хабар шгӏахӏдрадзауала, уахьчӏва хӏреспубликала щыбжьан ахӏауа 8 градускдза йпхуштӏ. Ацӏх апхара градускӏ йнадзуштӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ. Абаза районла щыбжьан ахӏауа апхара 7 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градускӏ. Секундкӏ ауацӏала апша аласыра метракӏ йнадзуштӏ. Черкесскла тшынла ахӏауа апхара 8 градускӏ йнадзуштӏ. Ацӏх апхара градускӏ. Апша аласыра секундкӏ ауацӏала 2 метракӏ йнадзуштӏ.